inggihan panyanggra lan genah. Bilih-bilih titiang puniki sampun kawéhan ritatkala nyarengin pamargi puja wali rahina mangkin puniki, titiang sareng sampun matur suksma bakti majeng ring linggih Ida Betara. Dumugi pamargi puja wali rahina mangkin puniki mamargiang sida-sidaning don asapunika taler nemu sané kabaos labda karya. Lan Ratu Ida sareng sami prasida sagilik, saguluk, saluwung-luwung lan sabayantaka. Nyujur krama puniki gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta raharja.